Enggo ndube sue arihndu duana. Mindo pasu-pasu man Tuhan Dibata bas wari enda. Tadingkenndu me enda orang tuanta, tadingkenndu kami temanndu Permata. Lawes me enda kena ku perjabu, sangaplah kena njabuken bana. Tadingkenndu Permata, bengketlah kam ku Mamre. Tadingkenndu Permata, bengketlah ku Moria. Ula lupa lawes ku gereja, ula lupa ndahi tenah kerja. Aku, si Hoki Franata Sinulingga, muat kam, si Melvika Sarel Marsumbiri, jadi ndeharangku. Aku erpadan tetap ngalaken kam, subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa ermeriah ukur bage perceda ate. Janah aku tetap erpadan jaga kebadian perjabunta, seh asa Dibata ngerangken kita alu kematen. Aku, si Melvika Sarel Marsumbiri, ngalaken kam, muat kam, si Hoki Franata Sinulingga, jadi perbulangenku. Aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa ermeriah ukur ntah pe erceda ate. Janah aku erpadan tetap njaga kebadian perjabunta seh asa Dibata nirangken kita sama. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata sinalsal i babondu, janah melias atena ngenangen kam. Itatap Dibata me kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ula ndigan pe lit kesiran, palana kematen nirangkenca. Tadingkenndu Permata, bengketlah kam ku Mamre. Tadingkenndu Permata, bengketlah ku Moria. Ula lupa lawes ku gereja, ula lupa ndahi tenah kerja. Tadingkenndu Permata, bengketlah kam ku Mamre. Tadingkenndu Permata, bengketlah ku Moria. Ula lupa lawes ku gereja, ula lupa ndahi tenah kerja. Kini saat yang terindah kita berdua. Tuhan. Tuhan satukan kita dalam kasih-Nya yang indah. Kini kita telah berjanji di hadapan-Nya, memasuki mahligai cinta atas kasih-Nya. Indah, indahnya hidup ini. Cinta yang Tuhan berikan pada kita berdua. Indah, indahnya hidup ini. Bersama Tuhan selalu menggapai hari esok. Kehidupanku, kehidupan kita berdua bersandar kepada-Nya. Kini kita telah berjanji di hadapan-Nya, memasuki mahligai cinta atas kasih-Nya. Indah, indahnya hidup ini. Sehatkan semangat, panjang umur. Lah, sempat lagi. Dan salahku, kita bukan. Minta maaf aku, Pak. Terjadi kita bukan menjadi pajak betul. Kami khusus dengan kami, khusus bagian selama ini lo kami buat, Pak. Maka kami pe, kami tua, ya sakit-sakit sekali buka. Assalamualaikum. Kata-kata. Sehat kam. Ula tambah penyakitndu. Jago tua kam ras bapa. Ula kade mata kelenak nande bere. Sehat kam. Totoken jabu kena, jabu kami lagi panjang bagi jabu kami. Kawin kam tua. O nakku, kam pe mata mehuli enggo erjabu nakku. Kutotoken geluh perjabunndu pagi, perjabun si banci manusihen, tutus atendu erjabu, sikeleng-kelengen kam duana nakku. Sehat, ya, sehat. Terus tegen erjabu, enak. Ai si lakoken ertoto man Dibata. Paling gugur, ngono. Sudah muda ya. Maafkan salahku. Minta tolong ampun, Tuhan. Kami sehat-sehat. Assalamualaikum. Kami tutus ati dulu, anakku. Tunggu bas baca di situ ada ikut kena begini. Laki dari rumah dua ada anakku ya, tutus ati jauh kelengi sini, ada minta tolong. I ja Sinulingga mergana ras Sembiring mergana, ngendesken anak kekelengen kami, si Hoki Pranata Sinulingga ras Melvika Sarel beru Sembiring man runggun gereja. I ja anak kami enda duana, atena erjabu ipasu-pasu, gelah min runggun ngaturkenca dahin enda alu mehuli. Tek kami maka kam ipake Tuhan ngelakoken dahin enda. Bujur i bas pengendesen keluarga man runggun gereja kerna dahin enda. Segelah sura-sura anakta enda i bas perjabunna ipasu-pasu Tuhan banci erdalan alu mehuli. E maka, mari kam duana anak kami, orang tua, keluarga, perpulungen radu ras kita bengket ku rumah pertoton enda, gelah sibenaken kebaktin enda. Persilakan kami. Perbahan enggo ersada arih runggun gereja, radu ras keluarga Sinulingga mergana, Sembiring mergana, maka sendah pulung kita i bas rumah pertoton enda, mindo pemasu-masun Tuhan Dibata, nandangi perjabun kekelengenta si dilaki ras si diberu. Pengarapenta arah kebaktin pemasu-masun enda, tangkas tergejap keleng ate Tuhan si mabai dingen ngarak-ngarak perjabun si nipersadakenNa. Janah tek kita, gelar Tuhan tetap terpuji dingen ermulia i bas kebaktin enda. Sabap ibahanNa metunggung, tetap kita ngaloken pemasu-masunNa. Man kekelengenta si atena jabuken bana suari sendah enda. Sikap dage ukurta, sibengketi me kebaktin pemasu-masun enda ras kita tedis. Rende kita, Kitab Ende-enden nomor 399. Kemenangen i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpersadaken jabu kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Jagalah erta-erta si mehuli si enggo iendesken Dibata man bandu arah kuasa Kesah Si Badia si ringan i bas kita. 2 Timotius 1 ayat 14. E maka sipuji gelar Tuhan rende kita Kitab Ende-endenta nomor 334. Genduari sibegiken ende puji-puji arah Kor Sektor 8 nari. Wari enda wari pasu-pasu, neken padan palas i bas jabundu. Sura-sura Tuhan jadi bas jabundu, ula nila i bas kata ni Dibata. Terpuji gelar Tuhan, arah ende-enden pujin si babai kekelengenta. Tuhan Dibatandu. Kuda gia pagi perdalihinndu, Dibata la tetap i lebendu. I ja pagi kejapndu, enggo urak keleng atendu, uli-uli pagi belasken perpadanenndu. Dage benaken gelah jabundu, ola lasangken kinilatihen anak berundu sembuyak kalimbubu. Ula pagi musa perjabunndu, ceda ate Tuhan Dibatandu. Kuja gia pagi perdalihinndu, Dibata la tetap i lebendu. I ja pagi kejapndu, enggo urak keleng atendu, uli-uli pagi belasken perpadanenndu. Dage benaken gelah jabundu, ola lasangken kinilatihen anak berundu sembuyak kalimbubu. O Dibatangku, pasu-pasundu. Perpulungen si ikelengi Tuhan, si jadi bahan khotbahta ibuat i bas 1 Korinti 13 ayat 1 seh ayat 7, bagenda katana. Keleng ate. Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe, tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erbelnang ntah pe penganak si erteping. Aminna gia lit i bas aku pemere ernubuat, aminna gia kueteh kerina rahasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh, aminna gia cukup kinitekenku, seh maka ngasup aku mindahken deleng pe, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kalak si erkeleng ate, ia harus meganjang, mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong. Ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak. La meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe, tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengarapen dingen saber i bas kai-kai pe. Terjeng jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nigelangi Tuhan, i bas wari si sendah meriah kal ukurta, erkiteken sue ras sura-sura kekelengenta enda duana, sendah atena ngaloken pemasu-masun i bas Tuhan nari. Si ipasu-pasu e ipegegei dingen ipelimbarui dirina salu Kata Dibata. Ate kami kita kerina si pulung i bas ingan enda pe ipelimbarui ka perukurenta bage pe dirita i bas ndalani kegeluhen perjabun. Lit sekalak tokoh gelarna Erich Fromm, Jerman nari, ia ngataken maka ada cinta yang produktif i bas kegeluhen manusia. Cinta yang produktif enda meliputi empat aspek. Aspek si pertama nina pa aspek pengetahuan. Kepeken labo mungkin turah kekelengenta enda erbagesna nandai nandangi sekalak jelma, adi la sitandai uga kalak si engkelengi kita e ras kalak si ikelengi kita. Lit cinta produktif nina. Cinta produktif enda meliputi empat aspek. Aspek si pertama pengetahuan. Kepeken labo mungkin tambah kekelengenta e, adi kurang penandaita temanta. Tapi semakin kita mengenal temanta, turah kekelengen si ras kita e. E si pertama. E maka si peduaken perhatian, care. Perhatian enda nina, engkelengi berarti lit i je perhatianta, kepedulianta nandangi kalak si ikelengi. Si peteluken nina penghargaan. Engkelengi berarti menghargai. Menghargai e teridah arah kata-kata si ibelasken kita arah babahta, janah menunjukkan sikap hormat nandangi kalak si ikelengi kita e. La mekitik ntah pe merendahken pasangan. E maka si peempatken nina Bapa, tanggung jawab. Lit tanggung jawabta nandangi kalak si ikelengi kita. Jadi dakam, perjumpanta nandangi teman geluhta enda labo hanya sekedar just for fun, meriah-riah saja, gelah erjabu saja, tapi lit tanggung jawab i bas. Lit tanggung jawab nandangi kalak si erjabu. E maka nina tokoh Erich Fromm enda ndai nandai, gelah jabu e